Олох аргыһа, ырыа санаа кыната, ырыа дууһа иэйиитэ, ырыа сүрэх төлөнө. Эҕэрдэ Сахам сирэ, күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха телевидениетигэр Эн сулускун бырайыгы көрөҕүт. Хас субуота ахсын киэһэ 7 чааска бу быйылгы сааһы киэргэтэр, сэргэхситэр, бары сөбүлүүр биэриигит Эн сулускун. Уонна бу бырайыагы ыытыахпыт ыытааччылар Сардана Лыткина уонна Георгий Белоусов. Бу күҥҥэ бу чааска Эн сулускун биэһин плюс күрэспит иккис сүүмэрдиир түһүмэҕин саҕалыыбыт. Ааспыт биэриигэ биһиги 11 кыттааччыттан биһиги дьүллүүр сүбэбит биэс ырыаһыты талан ылбыта, онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги биир ырыаһыты куоластааҥҥыт таһаарбыккыт. 5-5-3-3 нүөмэргэ НВК диэн суруйаҕыт, тэйэҕит уонна ырыаһыт номерын ыытаҕыт. Бу кыттааччы ыллыы эрэ турар кэмигэр эһиги куоласкыт ааҕылларын умнумаҥ. Онон күндү көрөөччүлэрбит барыгытыгар ситиһиилээх күнү уонна оттон бары көхтөөхтүк кыттаргытыгар, куоластыыргытыгар ыҥырабыт. Оттон биллэн турар, эн сулускун бырайыак дьүүллүүр сүбэтэ суох ааспат. Онон эпипи курдук биэс кыттааччыны дьүүллүүр сүбэ аһардар. Онон дьэ алтыс кыттааччыбытын биһиги көрөөччүлэрбит эһиги талан ылаҕыт диэн. Онон чэ үөрэн-көтөн тураммыт биһиги дьүүллүүр сүбэбитин билиһиннэриэххэйиҥ. Ол курдук, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, элбэх ырыа ааптара, педагог, мелодист Владимир Индигирскэй ытыс дохсун тыаһа. Бүгүн дьүүллүүр сүбэҕэ баар Эстрада государственнай театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, эмиэ мелодист уонна толорооччу, бары сөбүлүүр, бары таптыыр Тамара Попова Хадаана. Оттон дьүүллүүр сүбэбит солбуллубат бэрэссэдээтэлэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, эстрада кэрэ аҥардарыгар биир бастыҥ саамайтан саамай чаҕылхайдара эһинигитигэр Владлена Бурнашова Сахая. Ити курдук биһи билиһиннэрдибит. Онтон бүгүҥҥү ырыа дьоро киэһэтин арыйар Жаркова Мария Иннокентьевна. Кини биэһин үс саастаах Мирнэй оройуонуттан кэлэ сылдьар Арыылаах сэлиэнньэтиттэн кыттар. Кини түөрт оҕо амарах ийэтэ, Арыылаах оскуолатын лаборанынан үлэлиир. Музыка диэн ырыаны истэбит Мария Жаркова бэйэтин тылларыгар уонна дьүрүлүгэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит биэһэн биэс 33 нүөмэргэ биһиги кыттааччыбыт ыллыыр бириэмэтигэр куоластыыргытын умнумаҥ НВК диэн бэлиэтиигит уонна кыттааччы нүөмэрин суруйаҕыт. Баһаалыста. Музыка дорҕооно ыарахтан кутуллар, өрүтэ өрүстэммин турбутум. Музыка дорҕооно ыарахтан кутуллар, өрүтэ өрүстэммин турбутум. Туттарыы да байан тахсаммын, музыка тыаһыгар чугаһаан, ол кэрэ ырыаны сүрэхпэр иҥэрдим, өрө истэммин тургутум. Сөрүн салгыҥҥа музыка матыыба оонньуура. Музыка дорҕооно Ырахтан кутуллар, өлүтэ өрүстэммин турбутум. Музыка дорҕооно, музыка кутуллар. Музыка диэн авторскай ырыаны иһиттибит Мария Жаркова Алмаастаах кыраай Мирнэй оройуонун Арыылаах сэлиэнньэтиттэн кэлэн биһиэхэ бүгүн эн сулускун бырайыкка кытынна доҕотторо. Эҕэрдэлиэхэйиҥ наһаа да үчүгэй ырыаны иһиттибит. Бүгүҥҥү бу дьоро киэһэбитин хайдах наһаа үчүгэй ырыанан хаҕалаата. Онтон дьэ дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэ. Владимир Петрович, эйиин күүтэн ахан олорор булуохтаахтар, көрөөччүлэрбит да кыттааччылар даҕаны. Онон дьэ, баһаалыста бастакы тылы эйиэхэ биэрэбит. Махтал. Марина Акинтьевна, мэханабар бу ырыаны миэхэ бэлэхтээтиҥ быһыылаах батта. Музыка киһитигэр музыка дорҕоонун мин иһиттим. Сирэйгинэн хараххынан бартын көрдөрдүҥ. Мин духабын таарыйдыҥ. Үчүгэй. Аат үчүгэй. Молодец. Аха. Сөп дьоттон биһиги Владимир Петровичпыт сүрэҕин долгуттуҥ. Онон дьэрэ үчүгэй эбит. Салгыы барыахайыҥ Тамара Ивановна баһаалыста сэрэ. Мария Никентьевна мигин эми долгуттуҥ, уйадыйан ыллым. Эн ырыаҥ мин сүрэхпин наһаа таарыйда. Эн сулускун. Тамара, хайдах эрэ эһиги ырыаларгыт хайда эрэ биир долгуҥҥа хайда эрэ харсар курдуктар. Дьэ хайда эрэ эмиэ холку наҕыл баатык ыллаата дии. Хайда эрэ Эн инник ырыалары сөбүлүүгүн батта. Аха, билээ. Аха, дии. Онон Аа, үчүгэй. сөп дьэрэ оттон жюри председателэ туох сиирий? Барыгытыгар үтүө киэһэ буоллун. Бүгүҥҥү бу эфирбыт наһаа үчүйдүк ааһыа диэн мин эрэнэбин. Тоҕо диэтэр мин аттыбар бу маннык курдук бу Владимир Петрович Индигирскай дьон барыта кэтэспитэ буолуо. Аха кини самый биир легендарный киһибит профессионал была ди кини сүбэтин истиэххэ наада мантан киэһэ. Ото уонна хадыр үчүгэй настроениялаах кэлбит. Наһаа үчүгэй. Эн сулус буолбатаххын диэн тылы аҕыйахтык истэр инибит Оттон толорооччу үчүгэйдик ыллаатаҕа дии. Үчүгэйдик хаҕалаата дии. Сүрэхпин таарыйда. Үргээн көтөҕөн кэбистэ. Онно то Тамарочка бааран аттыбар баары дьүөгэм баара олус үчүгэй, көмө киһитэ, кэрэ киһи буллаа дии. Бу бастакы толорооччуга хаһан баарар долгутуулаах ыарахан буолар. Онон Мария Иннокентьевна эйиэхэ барҕа махтал. Мирнайдарга, арыылаахтарга итии-истиҥ буолуохтун. Олус кэрэ сир, биһи онно бары сыдьыыппыт. Ой хайа ыытыллааччы. Ой хайаҕа сыдьаан, онон махтал, эн сулускун, сүбаайтык толордун. Дьонон бүгүҥҥү эн сулускун бырайыак бастакы кыттыылааҕытыз дохсун тыаһа Мария Жаркова, Мирнэй улууһа. Мария Никитина ийин баһаалыста дьэ миг зонаҕа атаарабыт ытыс дохсун тыаһынан. Сардаана баһаалыста көрүс. Мария Иннокентьевна манна бииргэ төрөөбүт балтыта, аймахтара, уолаттара кэлэн көрсө өйүү тураллар. Хайдах кылаата дии саныыгыный? Уонна бу наһаа үчүгэй эдьиийдээххин дии ырыаһыт. Эһээп, онно эйиэхэ ырыатын иҥэрбитэ да? Миэхэ ырыатын кини бииргэ төрөөбүт эдьиийбинээн урук наар ыллыыр этибит, кинилиин наар айылҕаҕа сылдьан ыллыыр этибит, бэйэтэ айар, хайыыр этэ уруккуттан. Кини бастакы ырыатын аҕабын 9 сыллаах хайбыта, быллаабыт ырыатын үс сыл ынараа өттүгэр айбыта. Бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Биһи бииргэ төрөөбүттэр уоммут. Лахтиэҥ Аҕас аймах киис икки уол. Эдьиин Биһиги биһиги Мария маамата уонна биһи маамабыт бииргэ төрөөбүттэр. Ол иһин биһи чугас аймахтыыларбыт кини ырыа айдаҕына, запистаннаҕына наар аймахтар группаларыгар бастакыннан биһиэхэ ыытар. Биһи бастакы фанаттара диэбиккут кинини наһаа хайҕыыбыт, сэргиибит, таптыыбыт, уонна ситиһииннэри баҕарабыт. Бу олох наһаа үчүгэй бэлэмнэнэн кэлбиккит. Бу туох сертификаттаах тураҕыный? Бу Антон Иванов студия, Добун студияттан вот звукозапись сертификат. Наһаа бэлэхтиир Мария Жаркова эн сулуску! Хадахтаах курдук үчүгэйдэ бу кыттааччыларбыт доҕотторо дьону эргэтэ кэлэн эҕэрдэлииллэр уонна өссө дьэ бу ырыаһыкка Антон студиятыгар дьэ суруттарарга наһаа үчүгэй дьэ сертификат бэлэхтээтилэр. Бу маннык эн сулускун диэн бырайыак дьиэ кэргэни, доҕоттору, дьону эргэни барыларын түмэр олус үчүгэй бырайыак. Сөбөтө биһиги иккис кыттааччыбыт. Кини Иванна Михайловна Винокурова, 56 саастаах, Абый улууһуттан төрүттээх, үрдүк үөрэхтээх хореограф идэлээх, билигин Нам улууһун Маймаҕа нэһилиэгин Кыталык култуура киинигэр уус-уран салайааччынан үлэлиир. Саха Республикатын култууратын туйгуна, кэргэннээх, икки оҕолоох. Онон Иванна Винокурова толоруутугар Валерий Егоров тылларыгар уонна дьүрүлүгэр Күн көмүс күн диэн ырыаны истиэҕиҥ. Куоластыыр нүөмэргит икки. Сарсырдаттан турарга, харахтар кынаарга, күнү кытта сэһэргэр, күнү кытта мичэрдэр, күн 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 көмүс күн, эн сырдыккын кэрэҕин, күн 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 көмүс күн, мин дууһабын үөрдэҕин. Чэли күөххэ үктэнэн, лыхты көтө дайарга, күнү кытта сылдьыҕын, күнтэн күүһү ылыҕын, күн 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 көмүс күн, сырдыккын кэрэҕин, күн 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 көмүс күн, мин дууһабын үөрдэҕин. Күн күлүгэр сөтүлэн, күн утааҕын эринэн, күннэх киһи дэттэрэн, күнү дьоҥҥо бэлэхтэн, күн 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 көмүс күн, эн сырдыккын кэрэҕин, күн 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 көмүс күн, мин дууһабын үөрдэҕин. Күн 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 көмүс күн, эн сырдыккын кэрэҕин. Күн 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 көмүс күн, мин дууһабын үөрдэҕин. Күн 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 көмүс күн, эн сырдыккын кэрэҕин. Күн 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 көмүс күн, мин дууһабын үөрдэҕин. Күн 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 көмүс күн, эн сырдыккын кэрэҕин. Күн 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 көмүс күн, мин дууһабын үөрдэҕин. Мин дууһабын үөрдэҕин. Мин дууһабын үөрдэҕин. Күн көмүс күн генерынан бүгүн иккис иккис нүөмэрдээх кыттааччыбыт Иванна Винокурова Нам хатырыгыттан кытынна доҕоттор. Ытыс дохсун тыйан үчүгэй ырыаны иһиттибит. Уонна дьэ Иванна Михайловнаны ырыатын олуһун диэн сөбүлээтибит. Оттон дьүүллүүр сүбэҕэ чэрэ тылла биэриэххэ бастаан чэрэ Тамара эн баһаалыста. Иванна Михайловна бэти күн курдук ти, плачет эмиэ күн курдук. Но наһаа чуор колстаабыккин. Ол иһин бастакы Сахая эппитэ музыката наһаа кыра курдук диэн. Музыкалааппытын да кэннэ син билэн куолаһаҥ олох чочуор баҕайы. Отон наһаа үчүгэй ыллаатыҥ, махтал. Сөп. Эрэ сонно тута чутугар Сахая биэриэххэйин тылла. Ой, мин наһаа астынным ээ. Артыыс маннык буолуохтаах. Ис дууһатыттан таххан ыллаан, дьону үөрдэн, аны бэйэн хореографкын дии, ол биллэр. Оны абыйыттан сылдьара эмиэ биллэр, темперамент бөҕөтө. Талааннаах кыыска Иваннаҕа мин олох махталбын тиэрдэбин, үөртүн, дьоллоотун, эн сулускун диибин, онно финалга олох киириэххин наада диэн бэйэм баҕа санаабын. Үй, наһаа үчүгэй дии. Сөп, Махтал. Владимир Петрович биир дойдулааҕыҥ буолар эбит. Аха, эн эмиэ оттон дьэ Абыйтан төрүттээх Абый биир саамай чаҕылхай бэрэстэбиитэлэ буолаҕын. Баһаалыста тылы эйиэхэ биэриэххэ. Ивана Михайловна иһи бу Саха сиригэр биллэр Нам мелодиһын Валерий Гуров ырыатын толордугут. Мин ырыат ырыат кини ырыаларын наһаа үчүгдүк биирибэр кэпсиир этим. Уонна кини ырыалара оҕолорго анаммыт ырыалара наһаа үчүгэйдэр. Эн бэйэҥ куолаһыҥ интонацияҥ үчүгэй баҕайы эбит уонна эстрадный тембрдаах эбиккин. Ол эрэн тыыныҥ тиийбэтэ диэхпин сөп. Вот ол эрэн костюмүҥ үчүгэй буолан уонна ити түүпүлэҥ наһаа кылбаччай буолан эн сулускун диир кыахтаахпын. Онон дьиэҕэрдэлиэхэйиҥ биһиги Иванна Михайловнаны эйигин наһаа үчүгэй бүгүн дьүүллүү сүбэлэр сыаналаатылар. Оттон биллэн турар Иваннаҕа бүгүн намнар итиэннэ абыйдар хайаан даҕаны куоластаабыт буолуохтаахтар дии саныыбыт. Баһаалыста Сардаана көрүс биһиги кыттааччыбытын. Этэр баай көрүҥнээх. На творческай дьүөгэлэрэ уонна аймахтара кэлэн өйүү тураллар. Елена, оттон эһигини араската айар эйгэ хайаабыта буолуо дии, билсиһиннэрбитэ, түмпүтэ буолуо. Үтүө дьоро киэһэннэн бүгүн наһаа үчүгэй үөрүүлээх үтүө күнүннэ. Биһиги Ивановыт буллаҕына бэйэтэ идэтинэн хореограф идэлээх буллаҕа дии уонна бэйэтэ олох ураты творческай көрүүлээх киһи буолан айар талааннаах уонна оттон бу ырыа курдук эйгэни бэйэтигэр киллэринэн бу бүгүн маннык бу улахан республиканскай күрэххэ бу кыттан бу бэйэтик көрдөрө сылдьар. Онон биһи кыыспытын наһаа киэн туттаммыт, биир дойдулаахтара олуһун диэн долгуйан тураммыт бу өйүү кэллибит уонна то олохтоохтор эмиэ бүгүн өйүү олорор буолуохтаахтар. Отон аймахтар ааттартан Валентина туох диэн этэй? Үтүө киэһэ буолуохтун. Бу биһи Винокуровтар дьиэ кэргиттэргэ иккиэн кийииттэрбит. Вот, уонна оттон бу Иванна оттон самый бастыҥ кийиппит диэхпин баҕарабын. Барытыгар талааннаах үҥкүлүүр, ыллыыр, өссө да дьоҕура тахыа диэн эрэнэбин. Иванна Михайловна биллэн турар эн сулуско! Онтон биһиги биэриибит спонсора Күндүл Алтантан кэрэ киэргэни оҥорон таһаарар ювелирная компания буолар. Күндүл компанияҕа биһиги биэриибит аатыттан улахан махталбытын тиэрдэбит. Биһиги бу эн сулускун бырайыагы өйүүр доҕотторбутугар барҕа махталбытын биллэрэбит. Ол курдук биһиги бырайыакпыт эрэллээх спонсордара, эти-хааны чэбдигирдэр эмтиир санаторийдар. Абырал, ааттыын да абырал чахчы даҕаны манна бардаххытына эһиги доруобуйаҕыт көнүөҕэ уонна дойду киинигэр тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка баар сахалар бу түмсэр уораҕайдарыгар бэс чагдаҕа бука барыгытын күүтэллэр тиийэн эмтэниҥ доруобуйатын көннөрүҥ диэн сүбэлиибит. Сөп диэн тураммыт биһиги үһүс кыттааччыбытын үөрэ-көтө билиһиннэрэбит. Маргарита Андреевна Акимова 86 саастаах Сунтаар Элгээтиттэн төрүттээх Дьокуускайдааҕы Василий Решетников аатынан республикатааҕы кырдьаҕастар интернет-дьиэлэригэр олорор Кымыстаах чороону көтөхтүм диэн бу Иннокентий Артамонов тылларыгар, Василий Зырянов музыкатыгар ырыаны истиэххэйиҥ, баяҥҥа доҕуһуоллуур Марат Петров. Куоластыыр нүөмэргит үс. Кыымыстах чорону көтөхтүм, Сыл кэнниттэн бу бүгүн дьоннорбун өрүнэр кэлсэммин, Кымыстах чорону көтөхтүм. чорону көтөхтүм, Быһыл булбут синэлбит устаммыт, Хоту сир халлааны ахтаммыт, Кымыстаах чорону көтөхтүм. Кымыста чорону көтөхтүм, Күөгэйи ыймахтыр кэриэтэ, Сахалыр аны дьиэрэтэ, Кымыста чорону көтөхтүм. Кымыстах чорону көтөхтүм, Дьүкэбил оттарын аныгар, Мин сахам дойдутун отыгар, Кымыстах чорону көтөхтүм. Кымыста чорону көтөхтүм, Дьүкэбил оттарын анныгар, Мин сахам дойдутун атыгар, Кымыста чорону көтөхтүм. Мин сахам дойдутун атыгар, Кымыста чорону көтөхтүм. Күндү көрөөччүбүт биһиги үһүс кыттааччыбыт Маргарита Андреевна Акимова 66 хаастаах кыттааччыбыт наһаа да үчүгэй ырыаны ыллаан иһитинэрдэ кымыстаах чороону көтөхтүм диэттон сандал сааспыт кэллэ сотору кэминэн дьэ самаан сайыммытын көрсүөхпүт ыһыах хайдар тыына кэллэ быры кэннэ онон дьэрэ баһаалыста дьүүлүүр сүбэҕэ тылла биэриэххэйиҥ сөп Владимир Петрович эн саҕалаа эрэ Мин санаабар Маргарита Андреевна наһаа үчүгдүк урутуллуур быһыылааххын, наҕырыаҕын наһаа сөптүк талан булбуккун диэхпин сөп, көстүүмүҥ ырыаҕар олох сөп түбэһэр диибин. Музыканы кытта биир сибээстээхтик ыллаатыҥ, сөбүлээтим, эн сулускун. Аһаа, үчүгэй. Аха. Маргарита Андреевна үчүгэйдик истэҕин да? Аха, эйигин индиирискэ хайҕаата ахан. Аха, сөптері халгы баһалыста Тамара Ивановна баһалыста. Маргарита Андреевна наһаа үчүгэйдик ыллаатын, олох ыһыахтыы сылдьар курдук сананным, наһаа элбэх чоронноох кыргыттар тахсаннар үрүҥ тунах ыһыаҕа аспыттарын курдук көрдүм. Онон биир дойдулаахпар эн сулускун диибин. Аа, үчүгэй. Сөп. Оттон Маргарита Андреевна, эн урут ыллыы сылдьыбытыҥ дуо? Аха. Аха. Э, сөп, дьэрэ иһиттигит ти дьүүлүүр сүбэ. Аха, сөп, баһаалса дьэрэ Владлена Павловна баһаалса. Маргарита Андреевна барҕа махтал бүгүн дьэ бу эфиргэ тахсан долгуйбакка наһаа үчүгдүк толордун. Үчүгэй баай маннык музыкальнай баҕайы тембрда народнай куоластаах эбиккин. Мин санаабар аһаҕас эфиры көрөн олорооччулар эмиэ куоласкытын биэриэххит диэн эрэнэбин, сунтаардар кытаатын. Аха, барҕа махтал, чүй баҕайы толору. Оннук олох дьиҥнээх маннык народнай толору. Народнай толору. Аха. Сөп дьонун дьэ Маргарита Андреевна эйигин өссө төгүл эҕэрдэлиибит, дьүүллүүр сүбэ наһаа сүдүк эйигин сыаналаата. Онон чэ үөрэн-көтөн туран биһиги кыттааччыбытын атаарабыт. Пожалуйста. Пожалуйста. Маргарита Андреевнаны манна бу Владимир Решетников кырдьаҕастар олорор интернет дьиэлэрин. үлэһитэ, бу кырдьаҕастары кинилэр сынньалаҥнарын тэрийэр исписэлиис Нигина Афанасьевна кэлэн турар. Өйүү отун бу Маргарита Андреевна наһаа аҕан алта хастаах диэтэххэ олус көхтөөх дии. Интернакка даҕаны оннук булар аскыта хайдаҕый? Да, она у нас очень активная, очень доброжелательная, общительная. И мы всем коллективом, конечно же, очень сильно болеем только за нее. Значит, Маргарита Андреевна, эн сулускун! Онтон күндү көрөөччүлэр биһиги билигин угуйук көрөбүт, онтон төннөмүт, халгыы ырыабытын тойукпутун истиэхпит. Эйэлээх эҕэрдэ дорҕоонноох дорообо диэн биһиги дорооболоһобут. Бүгүҥҥү биһиги эн сулускун бырайыакпытыгар Нөрүөн Нөргү диэн ырыатынан бүгүн ырыа кэһиилээх кэллэ. Мэҥэ Хаҥалас Нуорахынытыттан Дьулустан Степанович Брызгалов биэһин үс саастаах Илгэ төрүт дьарык кыһатыгар үлэлиир. Уонна бүгүн кини Владимир Васильев норуокка биллэринэн двадцатка буһуруйан хаалларбыт наһаа да үчүгэй ырыатын Нөрүөн Нөргүү диэн ырыаны ыллаан иһитинэриэҕэ. Көрсүҥ! Таммах тахсар күн сырыы сыыһан бүгүн эрдэлэ турдум Ийэм нарын мичээрин санаатаан мичээрдиримиэхэ күн Угуна аласы Харатын кэрэ кыйдата Саҥа үммүт күнү уруйдаан Күөрэгейдин дууһам ылласта Нөрүн нөргүй саҥа күн Нөргүтэ сарсырда Туругурун бары дьонум туругурун Нөрүн нөргүй саҥа күн Нөргүтэ сарсырда Туругурун бары дьонум туругурун Күннээҕи аҕаллыйым, оҕлук саҥа дьикти көстүүтүн. Үлэ-хамнас барыта табылар иһин, дьон үөрүүтүн көтүүтүн. Төллөмэтэй бу күнтэн, миэхэ саамай күндү кэлэри. Үлэ-хамнас барыта табылар иһин, дьон үөрүүтүн көтүүтүн. Нөрүн нөргүй санна күүн, нөргүтэ сары сэрда, туругурун бары дьолуун туругурун. Нөрүн нөргүй санна күүн, нөргүтэ сары сэрда, туругурун бары дьолуун туругурун. Бу бүгүн эн сулускун диэн ырыа күрэҕин кыттыылаахтарыгар дьүүллүүр сүбэҕэ дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар бүтүн Сахабыт сиригэр уруй-айхал нөрүөн нөргүй буолуохтун. Нөрүөн нөргүй диэн ырыатынан бүгүн биһиэхэ уруйдаата, айхаллаата Мэҥэ Хаҥалас Нуораҕын атыттан. Дьулустан Степанович Брызгалов ытыс дохсун тыа доҕоттор. Биэһэн үс саастаах манна төбүһү көрөөччүлэрбит тэбис тэҥэ олох ыллаһа олордулар. Бары сөбүлээн истэр ырыалар эбит. Онон дьэрэ баһаалыста тылы биһи биэрэбит. Чэрэ Тамара Ивановна, баһаалыста Тамара таһаалыахха. Дьулустан Степанович мин эдэр сааспын эргиттин. Мен Владимир Васильевы кытта наһаа элбэхтик гастроллаабытым. Бураны оло ойоккалы сылдьан ыллааччы, наһаа элбэх наһаа үчүгэй ырыалардаах. Эн сулускун диибин наһаа үчүгэйдик мин эдэр сааспын бэлэхтээбиккэр. Ой, наһаа үчүгэй. Чахчы Тамара этте бу Владимир Васильев наһаа элбэх ырыалардаах. Дьэ кини ырыаларын ото биир дойдулааҕа Игорь Егоров элбэхтик оттон киэҥ эйгэҕэ таһаарда быһалаах дьэ ити Ньурба кыыһа Ньурба аха Ньургияна да диэн ырыата буоллун. Сөпчөрө билигин биһиги таачара Владимир Петрович кыратык бүтэһиккэ хаалларыахха сөпчөрө пожалуйста. Дьулустан Степанович иккистээн кыттар. Ону хас таҕыстаҕын аайы мин олох наһаа долгуйабын. Тоҕо диэтэр биир дойдулаахтар буллахпыт биир сайылыктар. Онон Дьулустан Степанович тупсубуккун диэхпин баҕарабын. Хадара имиджкын уларыппыккын эйиэхэ наһаа бастар. Бу ырыа даҕаны наһаа үчүгэй эйиэхэ репертуаргар олох ылаҕын уонна эстрадный ырыаһыт маннык буолуохтаах диэн. Этиэхпин баарбын эн сулускун уонна эйин хадара олох финалга олох көрөбүн. Вот. Кытаат олох. Уонна манна диэн этиэхпитин баҕарабыт, бу Дьулустан Степанович ити эпиппи курдук төрүт дьарыгы кыһатыгар үлэлиир. Сеп ол эбэтэр бу хаха дьиҥэ хаха ынаҕын анаан-минээн иитэр ууһатар, элбэтэр киһи. Бу үрдээх уоннаттан өссө сыыспат буоллахпына педагогика билимин кандидата булуохтааххын. Вот, эптен үрдээх онон таһаныга хайын бу үрдээх үчү Эп тураммыт баһаалсы же Владимир Петрович аһанаҕан истэ. Бити анаа менен ити эйигин хымнаатын диэмин итеттим. Дьэ ыарахан проблемный вопрос. Проблемный вопрос диэхпин сөп. Мин ити ырыаны иһиттим, ритмичный ырыаны иһиттим, стили диско диэхпин сөп. Ити ырыа буоллаҕына инник ырыаны толорооччу ырыаһыт үчүгэйдик хамсаныахтаах, эккириэхтээх, таҥаһыҥ-сабыҥ ол аатын буолуохтаах. Бу наһаа классический таҥастаах туран ыллыырга хөп түбэспэт ити бэйэтин ырыа ис хоһооно. Кроссовкалаах бу эдэр киһи. Ону ол иһин эккириэхтээх этэ буолла, онно эккирээбэтэ дьэ. Аха, уонна буоллаан соччото суох толору диэм диибин мин. Олох үчүгэй хамсаныахха наада инник ырыаҕа. Баҕа баһан кыах суох. Ол эрэн, мин эйнигин өссө көрүөхпүн баҕарабын. Ол иһин эн сулускун диир кыахтаахпын. Ура! Дьэ, сөп, онон дьэ, пожалуйста, Дьулустан Брызгаловка 39 тыаһынан эйигин дьэ Дьулустан кытаат финалга көрүөхтэн наһаа баҕараллар эбит сөп дьүүлүүр сүбэ уонна көрөөччүлэр онон чэ Кытаат эйигин бу миг зонаҕа таарабыт. Маны иһэргэ оттон мэҥэлэр хайаан даҕаны куоластаабыт буолуохтааххыт уолгутугар биэһэн 5 33 нүөмэргэ НВК диэн бараҥҥыт. Елизавета Прокопьевна өйүкэллэһэ. Елизавета Прокопьевна манна ааспыт биэригэ биһиэхэ кыттыбыта. Бүгүн кини бу дьүөгэтин, уолун өйүкэллэ. Тараскыта дьүөгэ оҕото эйиэхэ бэйэн уолун курдук була кыра даҕаттан көрдөҕүн. Ийэтэ Брызгалова Светлана Никитична дьүөгэтэ буолабын, миэхэ бу кини уолум курдук буолар. Биһи нэһилиэккэ саамай тарбахха баттанар талааннаах, туохха барытыгар кыттан иһэр саамай бастыҥ ыччаппыт буолар. Бу Дьулустан Степанович. Кини буоллаҕына фанаттаан туран урут уруккаттан саха сүөһүтүн ииттэр, саха курсатын ииттэр, барытын бэйэтэ көрөн-истэн олорор. Ону таһынан кини тамадаһыт, кини буоллаҕына алгысчыт, Кини туох баар мероприятиеҕа көтүппэккэ барытыгар сылдьар саамай бастыҥ ыччаппыт Нуораҕанаҕа кининэн биһи киһи наһаа киэн туттабыт. Бүгүн наһаа үчүгэйдик ыллаатын, наһаа үчүгэй, наһаа үөрдүбүт. Уонна буттан оҕотугар биэриим эрэ. Эрхан, аҕаҥ хайдах ыллаата? Үчүгэйдик ыллаата. Ата эн бэйэн эмиэ ыллыыгын? Аһаллыыбын. Биһиэхэ кытта кэлээрэ, мана эдэр ыччаттар күрэхтэрэ буоллаҕына. Елизавета Прокопьевна, бу туохтаах кэлэн тураҕыный? Аха, тула киниэхэ сэмэй кыттыбыккынан бэлэҕим. Бу аҕата Брызгалов Степан мин свадьбабар баяҥҥа ойньообута. Аҕата мин талааннаах этэ. Уонна спортсмен этэ. Ону Жордан бу кини талаана эмиэ бар булуохтаах диэххэ. Оннук. Дьулустаан Брызгалов эн сулускун! Күндү көрөөччүлэрбит эн сулускун биэһиннэриттэн аҕа хастаах бырайыактарын көрө олороҕут. Онон дьэ билигин биһиэхэ бэһис кыттааччыбыт. Кини Сунтаар улууһуттан төрүттээх, повар идэлээх, Сунтаар коррекционнай оскуолатыгар остолобуойга подсобнай рабочайынан үлэлиибин диэн анкетатыгар суруйбут. Үс оҕо амарах ийэтэ, аҕыс сиэн элэккэй эбэтэ. Олоххо девиһэ олоххор дьылҕаҕар махталлаах буолуохха, сырдыгы, кэрэни саҕыахха диэн наһаа үчүгэй девизтээх эбит. Онон Итэҕэй эн диэн ырыатынан кыттар Сунтаартан Оксана Егоровна Евсеева алтын аһаастаах. Эн сипсиир тылларгын мин сүрэхпэр кистибин Эн тапталгар уйдаран мин ырыабын айабын Эн аҥардас аналым мин олохпор аргыһым Эн атыбар баргытан мин толору дьоллоохпун Итэҕэй эн эйигин таптыыбын эн ыраас мичээргин күөрэгэй чычаҕым Итэҕэй эн эйигин таптыыбын хап-хара хараххын нап-нарын бэйэҕин Мин урубун Эн сибэкки буолаҥҥын Мин сүрэхпэр тыллаҕын Эн аттыбар баргыттан Мин толору дьоллоохпун Эн сайыҥҥы күннэри Мин олохпор аҕаллын Эн тапталгар кустаран Мин ырыабын ыллыыбын Итэҕэй эн эйигин таптыыбын Эн кэрэ бэйэҕин доҕоруом эйигин Итэҕэй эн эйигин таптыыбын Хап-хара хараххын нап-нарын бэйэҕин Мин урубун Эн итэҕэй Мин таптыыбын Итэҕэй эн эйигин таптыыбын эн сырдык мичээргин күөрэгэй чычааҕын Итэҕэй эн эйигин таптыыбын хап-хара хараххын нап-нарын уостаргын Мин урубун Эн итэҕэй Мин таптыыбын Сандал саас таптал тыллар кэмэ. Онон эн итэҕэй диэн ырыаны, таптал туһунан ырыаны иһиттибит. Сунтаартан Оксана Егоровна Евсеева наһаа да үчүгэйдик истинник толордо. Онон дьэрэ дьүүллүүр сүбэ эмиэ мин оттон сонно тута бу конкурсанка ыллыы тура кэмигэр дьүүллүүр сүбэни көрөбүн ээ. Хайдах көрө олороллор диye. Владимир Петрович олох хайда тэбис тэҥҥэ маннык хачайдана олордо, үҥкүүрүү олордонон тылы олох киниэхэ хойо илигинэ биир охсуохха хэп да. Самый хэп. Самый. Итэҕэйдим. Эмиэ ханааныллаатыҥ батта. Сирэйиҥ, хараҕыҥ, барыта ирыҥ, ис хоһоонун миэхэ барытын көрдөрдүҥ, кэпсээтиҥ. Хамсанарыҥ сөп түбэһэр. Форма, содержание дииллэр философтара сөп түбэһэр барыта. Куолас мааны, интонацияҥ ыччахай ыраас. Эстрадный ырыһыккыны, эн сулускун. Владимир Петрович, билбэлиҥ эбитэ буоллар, эн кинини повар идэлээх диэн этэ. Ох была, хантан көрдө бу бэйэтэ сулус. Ола бэйэтэ артыыска курдук дии. Ночное небо. Вот, сәпчер. Ага. Чэ, пожалуйста, Сахаяға берияқа быһырыга. Оксана Егоровна бүгүн олох Владимир Петровичка анаан ыллаата, но бары көрдүбүт. Аха. Кырдьык итэҕэйдибит. Уонна Оксана Егоровна наһаа тупсубуккун, уопсайынан Сунтаар кыргыттара наһаа кэрэлэрдьи. Онон эн сулускун диибин. Маладьыас, наһаа үчүгэй. Оттон Оксана Егоровна былырыын эмиэ кыттыбыта дии Сахая. Эмиэ наһаа үчүгүйдүк финалга барбыта бата тиийбитэ аха бу да иһиригэ чутугар ол таһымын түһэрбэтэ диэтин дии. Сөп биир дойдулааҕын Тамара Ивановна хайдах ыаналыыр эбитэ истиэххэйиҥ. Оксаночка, наһаа үчүгэй олох. Истэн олороммун наһаа-наһаа олох эйиттэн киэн тутуннум, эчи кыраһыабайгын, платьеҥ күлүмүрдээн эчи үчүгэйин, эн ырыаларгар куруук сүгүрүйэбин, эн уонна бэйэҥ майгыгар эмиэ сүгүрүйэбин. Эн миэхэ наһаа үчүгэй тылларгын, миэхэ суруйааччыгын, алҕааҥҥын, ханнык баҕарар түгэннэрбэр уонна наһаа махтанабын. Оннуттан Оксана, Бэйдэр саас сылдьаммыт Бордон, мен Бордоҥҥо тохсус онуска үөрэммитим. Онно иккиэн ыллааччыбыт, икки мэлдьи бииргэ сылдьааччыбыт Оксана. Маннык ыллаа, ыллаа. Эмиэ кэллим диэбитиҥ. Мин дубаһам ыллыыр диэбитиҥ, мин ыллыахпын баҕарабын диэбитим. Диэбитиҥ дии. Оксана, ыллаа, Оксана. Наһаа үчүгэй. Ырыаларым наһаа үчүгэйдэр. Дьүүлүүр сүбэ сыаналаата. Ононтон дьэ биһиги Оксана Егоровнаны ытыс дохсун тыаһынан дьиэрэ эмиэ Сардаанаҕа ыытабын, атаарабын. Баһаалыста, Оксана Егоровна, кытаат, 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 кытаат. Наһаа кэрэ көрүҥ эрэ доҕоттор олох. Биһиги студиябытын олох сырдатан кэбистэ дии. Олох. Оксана Егоровнаны манна кини оҕолоро уонна күтүөтэ кэлэн тураллар. Өйү Тимофей, оттон биһи былырыын эмиэ маннык турбуппут. Кини үһүс түһүмэххэ ааспыта. Дьэ быйыл хайдах бэлэмнэннэ, өссө күүстээхтик бэлэмнэннэ дуу, хайдаҕай уопсайынан? Онно туох тиһаныгыный туругу? Оттон бу быйыл ааспыкка туох үһүс этапка кэлэн баран хайаабыта хомойуох иһин кыайтарбыта. Онтон бу билигин туох баар күүһүнэн бэлэмнэнэн бэйэтэ Хунтаартан кэлэн бу хайыһыдьар уонна таарыччы бу оҕолорун биһини көссө таарыйа игин ону биһи бу кэлэн хайыыбыт туох баар күүспүтүнэн поддержкалыы хайыы дьабыт. Наһаа үчүгэй. Оксана Егоровна наһаа хайҕаатылар дии. Үөрэн кэтэн аҕай таҕыстыы. Наһаа үөрдүм мин. Манна кыттарбыттан наһаа дьоллоохпун дэнэбин. Манна кыттарыһаҕа үчүгэй суох тоҕо диэтэххэ маннык ыллыырбын наһаа сөбүлүүбүн. Главное кыайыы буолбатах, главное участие уонна уонна үчүгэй мероприятияҕа сылдьарбыттан дьоллонобун. Оннук ээ. Оксана Егоровна, эн сулускун! Оксана Егоровна Евсеева наһаа да сөпкө эттэ. Чахчы манна бу эн сулускун бырайыакка кыайыы буолбакка кыттыыта диэн кини быйыл иккис төгүлүн кыттар. Бу курдук биһиги ырыаһыт дьону үөрэ-көтө хаһан баҕарар күүтэбит уонна ыҥырабыт. Сөп оттон билигин биһиги алтыс кыттааччыбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук кини Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төхтөрүттэн кэллэ. Ол курдук бэйэтэ хэттэ хаастаах, сыана бэтэрээнэ, Сандаара ансаамбылга ыллыыр эбит. 1972 сыллаахха Дьокуускайдааҕы сырдатар училище дирижер хоровой отделениетын бүтэрбит. Гострах инспекциятыгар агент быһыытынан үлэлээбит. Билигин пенсияҕа олорор, түөрт оҕолоох, уон сиэннээх, үс хос сиэннээх. Мария Романовна Неустроеваны үөрэ-көтө көрсүөххэйин доҕоттор. Кини биир дойдулааҕа Галина Шахурдина дьүрүлүгэр народнай поэт Наталья Харлампьева тылларыгар «Кыра уолга» диэн ырыаны бүгүн бэлэх уунар. Байааҥҥа доҕуһуоллуу Олох үрдүк өйдөбүллэрин киниэхэ иҥэриэххэ кыра уолу маанылыахха төрүтүн уһун ситимниэххэ онтон тахсары тикиэһи мындырдыы өйдөтүөххэ. Кыра уолу маанылыахха, тапталга күөлэһитиэххэ, омугун үтүө үгэстэрин тутуһарга үөрэтиэххэ. Кыра уолу маанылыахха, кыра ытыһын сылыахха, антан тахсар ытыкеһи мындырдыы өйдөтүөххэ. Кыра уолу маанылыахха, тапталга күөлэһитиэххэ, омугун үтүө үгэстэрин тутуһарга иитиэххэ, кыра уолу маанылыахха, кыра ытыһын сылыахха, күүтэр айанын артыктарын алгыһынан тэлгэтиэххэ, кыра уолу маанылыахха, кыра ытыһын сылыахха, күүтэр айанын артыктарын алгыһынан тэлгэтиэххэ, алгыһынан тэлгэтиэххэ. Ивановна Неустроева 77 хастаан Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Кырачаан уол оҕоҕо бу таптал туһунан ырыаны олус үөдүк истинник ыллаан иһитинэрдэ. Сээпчэрэ баһаалыста Сахаайаттан хаҥалыаха. Сахаайаттан эн аҕаҕынан Мэҥэ Хаҥаласка. Аха. Отто туох диэхпиний, саха далбар хотуттара, кэрэ аҥардара олус да кыраһыабайдаргыт. Бу маннык курдук Мария Романовна хайдах даҕаны киниэхэ 78 сааһы биэрбэккин. Маны курдук үөрэ-көтө, ыллыы-туойа сылдьын диэн олох баҕа санаабын этэбин. Уонна бүгүҥҥү эфиргэ кэлэн кыттыбыккытыгар барҕа махтал. Эн сулускун. Наһаа үчүгэй. Аҥардас бу ырыата, ону сэргэ бу таҥаһа саба үчүгэйин дии. Сөптөрө, пожалуйста, ага, Владимир Петрович. Мария Романовна, мин астынным, эн патриоткаҕын, биһи киэҥ туттар таптыыр мелодисткабыт Галина Никитична ырыатын, ханаттын, дууһатын хараҕын биһиэхэ көрдөрдүҥ, айылҕа эйиэхэ наһаа элбэҕи биэрбит, куолас наһаа мааны, бэйэҥ артисткаҕын, көстүүмүҥ хөп түбэһэр, дьол, эн сулускун. Онон манна даҕатан эттэххэ, Мария Романовна бу дирижер хоровой отделениетин бүтэрбит. Ол эбэтэр Владимир Петрович эмиэттэн биир идэлээх дьон курдук буолаҕыт. Эн эмиэттэн уолаттары, оҕолору хорга үөрэтэҕин. Онон ытыктыыр, ытыктаан туран, хүгүрүйэн туран бэйэн Олох классическай форманан ыллаата. Наһаа үчүгэй народная манерата. Хеп барыта олох форма к форме. Четко олох молодец. Эрэ тылы биэриэхайын баһаалыста эстрадабыт аха хотунугар баһаалыста Тамара Ивановнаҕа. Олохха саамай кэмсинэрим режиссер, дирижерская, режиссерская киирэн баран үөрэнэ сылдьан быраҕан кэбиспитим. Баччааҥын кэмсинэбин онтукайбын. Но гына баран онтубун ситиһэн бир Юрий Платоновка үөрэнэн Эрсимэйини бүтэрбиппин, бүтэрбитим культуролог үөрэҕин. Наһаа үчүгэй. Хайдах киһи маннык ырыаһыты көрөн туран куһаҕаннык ыллаатыҥ диэхпиний уонна оҕо анаан ыллаабыт ыллаабытыҥ наһаа үчүгэй. Эн сулускун. Онон дьэрэ биһиги Мария Романовна Неустроеваны медиа ытыс дохсун тыаһынан атаарабыт. Баһаалыста Мини дьонно көрсүөхтэрэ. Оттон күндү көрөөччүлэрбит эн сулускун бырайыагы көрө олоробут. Өссө да кыттааччыларбыт бааллар. Баһаалыста Сардаана. Мария Романовнаны манна Икки Антониналар кэлэн өйүү тураллар, уонна кыыһа Анна Антонина Петровна манна туран хайҕаата аҕай дьүөгэтин манна көрөөччүлэрбитигэр барытыгар кэпсээн кэбиһиэх. Биһиги Машабыт Мария Романовна дьиҥнээх сулус. Кини бикинини кытары мин 57 сыллааҕыта хоровой дирижерскай үөрэххэ киирбиппит. Онон дьэ биһи Машабыт аан дойду, Европа, Россия үрдээх элбэх чемпионката марафоҥҥа. Сүүрүк да. Сүүрүк Маша диэн. Боотуртааҥҥа Өймөкөөҥҥө эмиэ бастакы миэстэ бөҕөнү. Аан дойдуну барытын Австралияттан, Германиянан, Скандинавиянан, Африканан барытынан сүүрбүт кыс. Кини мэтээлэ Бұл уонтан таққа хыллааҕыта биир балетка тэһэбиэскэй билигин чымыдаан буолан турар. Онон ким да бу туох саха иһирэ барыта билиэхтээх диэн. Онон биһи Машабыт дьиҥнээх сулус. Уонна кини элбэх оҕолоох ийэ. Мин кинини кытары бу биһон сэттэ сылы быһа алтыстым. Тэбис-тэҥҥэ туох баар кини ситиһиитэ, кини үчүгэйэ барыта куруутун саха иһиригэр оттон механаабар дьиҥнээх сулус кини бар. Наһаа үчүгэй дии. Антонина Кентьевна олох тыал этиэн наһаа баҕара турар. Биһиги саҥаспыт, биһиги аймах саамай ытык киһибит Мария Ивановна. Бу бүгүн эн эн сулускун диэн проекка кытта сылдьаргынан биһиги бары киэн туттабыт. Уонна эйиэхэ кыайыыны, дьулууру баҕарабыт. Мария Романовна бу ырыаны кыра эрдэҕиттэн дьарыктанар, ыллыыр, үҥкүүлүүр, кини оһуохайдьыт, тойуксут уонна өссө сүүрүү. Бу аҕыйах хонуктаата кини Арабскай Эмираты куоракка баран 5 метр Онно көрбүппүт, истибиппит, антыкайбыт бүгүн кэлэн биһиэхэ кытта турар эбит. Мария Романовна кыдьык даҕаны киһи холобур оҥостор. Далбар хотун эбит. Мария Романовна, эн сулускун! Күндү көрөөччүлэрбит биһиги угуйукка барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит эн сулускун бырайыагы көрө олороҕут хас биирдии кыттар ырыаһыт ыллыы турар кэмигэр эһиги биэһэн биэс 33 нүөмэргэ НВК диэн баран тэйэҥҥит бэйэҕит сөбүлээбит кыттааччытыгар кини нүөмэрин суруйаҕыт. Билигин 700 нүөмэрдээх кыттааччыбыт таҕыста. Ол курдук Юрий Никентьевич Слепцов 64 саастаах Дьокуускай куоракка олорор 10 сыл охраннигынан үлэлиир. Кэргэннээх, ырыа өрө көтөҕүллүүнү, инникигэ дьулууру биэрэр диэн наһаа үчүгэй бэйэтэ санаалаах эбит. Онон дьэ бүгүн Юрий Иннокентьевич үөрэн-көтөн туран бүгүн көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эрэ үөрүүнү баҕаран туран үөрүү диэн ырыатын бэлэхтиир. Бүгүн бу дьоро киһи доҕорум мин эйигин сааскы күн кэрэтин эн биһи билбиппит харахпар көстөрө эн сырдык мичээрик сулустуу эн сырдаа күн курдук мичээрдэ кэрэ да түгэн аны өтөрүнэн буолбат эйиэхэ мин тиийэҕин сааскы туллук буолан дьол кыыма эйигиттэн тыгар эн миэхэ олус күндүгүн. О кэрэ бу кэрэ күннэр билигин эргийбэттэр Сатыр биир кылгас кэмҥэ эн миэхэ көстөн аас харахпар көстөрө эн сырдык мичээриҥ. буолбат Эйиэхэ мин тиийиэҕим Сааскы туллук буолан Дьол кыыма эйигиттэн тыгар Эн миэхэ олус күндүгүн Уол былааһы ылла. Юрий Никитич, тура түс, тура түс, билинде дьүүллүөхтэрэ иин дьэһэбитэ сүүтинне били, дьүүллүүр сүбэ. Хэпте, дьэ доҕоттор, чахчы даҕаны үөрүүнү бэлэхтээтэ бу аҕуон сылларга сүрдээҕин биллибит Джой бөлөх репертуарыттан үөрүү диэн иһиттибит. Юрий Слепцов 64 саастаах, дохсун тыа доҕоттор. Аха. Шеф, отон мин бу Юрий Никитич ылыы турдаҕына, хотя Тамараны таһааран үҥкүүлүтэ ыһыстым. Баҕар үчүгэй кини өссө үөрэн-көтөн баҕар ырыата өссө табыл диэбитэ буолуо диэммит. Чэрэ Тамара, эни эни пожалуйста. Юрий Николаевич саҥа үөрэппиккин быһылаахти. Аха, музыка аан кытык хэптибэспэтиҥ да буоллар, олох күрдьэн ыллыы турдум. Маннык буолуохтааххын. Оннуттан ылып, наһаа үчүгэй ылыпкалаабыккын дии. Үөрдэххинэн эчи үчүгэйгин. Ону үөр, манна вот, ону үөрэ. Ону олох таҥаһаҥ сабыҥ ырыаҕар бассар. Ота наһаа үчүгэй эрэнэбин үчүгэй баайдык өссө аастаххынан өссө ыллыа диэн. Дьэ. Наһаа үчүгэй. Үөрүүнү билэхтээтэ. Үөрүүнү билэхтээтэ. Билэхтээтэ диэн. Хэлээппитэ чего стоит. Оо, сөп Бу тас уобараһа таҥаһа барыта ырыатыгар сөп түбэһэр диэн. Түбэстэһэ. Оны хаачы ырыа дии. Кэмнээх. Баһалыста Владимир Петрович Арида кытаанахтык көрө олорор курдук Дьэ, мин этиэхпин хөп Юрий Акинтович охранниктары мин убаастыыбын. Вот. Ол иһин үчүгэйтэн хаҕылыахпын баҕарабын шляпаҥ уонна көстүүбүн наһаа сөбүлээтим мин. Оттон музыкальный эксперт буоламмын мин чисто вокальный вопроска тиийдэхпинэ мин олох олох астымматым. Олох ханныгара корпоративный толоруу дии санаатым мин хайдаҕара. Толоруҥ соччото суох, тыыныҥ тиийбэт, музыкальный ритмичный темпан хөп түбэспэт, ол иһин эн сулускун диир кыаҕым суох. Оо. Кылабачыгас көстүү Инне тура музыка тыгыахтаата. Типа, эппэ. Сөп, чэрэ, аха, итиэттэн биһиги маэстробыт ханаата халгы баһалыста чэрэ Сахая. Аха, Юрий Иннокентьевич, Оттон наһаа үчүгэйэ, бары наһаа үөрдүүп батта. Аха. Только бұл эти музыкабытын үчүгэйдик истибэтибит, бу хаҥа үөрэтэ сылдьар буллаан дии. Хотя корпоративтарга, ласковай майдарга ыҥыраллар ээ. Уже Юрий Иннокентьевич олох сулус звезда. Он среди охранников, наверное. А, вот, ага, молодец. Оннук булуохха наада, баҕа санаа баар булуохтаах киһиэхэ. Эп эрчилиннэххинэ, өссө ыллаатаххына, ырыаҕын олох быраҕыма. Өссө көстүөхпүт дии. Дии? Аха, уонна Александр Валерьевич обязательно бу эфиры көрүөҕэ, ону ити шляпатыгар, ону пиджагар олох олох ымсыыран өлөр. Вот. Оннук, онон кытаат. Ото бары билэрбит курдук Ыллыы той. народный артыыс Александр Бурнашов хаамай элбэх үчүгэй бэһис элбэх күлүмүрдэс бистээхтэрдээх, көстүүмнэрдээх. Сөп. Отон дьэ Юрий Иннокентьевич, бэйэҥ астынныҥ дуоһуйдуҥ батта. Аха, бу оттон биллэн турар, холобур бу Владимир Петрович уопсай туһунан эмиэ үчүгэй диэн эттэ. Онтон били көннөрү били бэйэтин идэтинэн вокал өттүгэр хаһыстаха онно маны булуохха сөп диэн. Онтон дьиҥэр уопсай туһунан олох үчүгэй диэн сыаналаата. Сөп Сөп. Чанан дьэ үөрэн көтөн туран биһиги атаарабыт Юрий Иннокентьевич Слепцов 64 саастаах. Аха, наһаа үчүгэй маннык биһиги кыттааччылардаахпыт, олох куруук сүргэни көтөҕөллөр. Баһаалыста Сардаана үөрэ-көтө көрүс эрэ Юрий Иннокентьевиһы. Мин мана олох хайгыы көрөн ахан турабын. Тоҕо диэтэххэ кини бу сүрбэ түөрт эрэ сылтан ыллаан саҕалаабыт уонна бу икки сыл буолаат бу саха көрдөрөр компаниятыгар ыллыы турар Влади уонна кини быйыл ыал буолбут Мария Егоровна кини эһигини эҕэрдэлиибин хаһан да хойут буолбатах диэн манна өйдөбүлгэ киһи кэлэр. ыллыыр олоҕу оҥостор. Оннук аһа кини наһаа үчүгэйдик ыллыыр. Ол били бастаан эмиэ былырыы манна күрэхтэһиигэ ыллаабытын наһаа үчүгэйдик истэммит эмиэ тугунан хайааппыт. Ол курдук билигин ити араһаны мероприятиеларга эмиэ кини хеттунаҕас выпустарбыт. Ол онтон үчүгэй баайтык ыллаан барыта үчүгэй баайтык. Онно ыллыы сылдьарын көрөн сөбүлүү көрдүн. Көрөн. Күндү кыттан наһаа үчүгдүк этилэр дьи биһи дьүүллүүр сүбэбит. Главное душа булла ди. Эн духаҕар ыллыы туойа сылдьар буллаххына ол дьотто киһиэхэ дьол ди. Юрий Иннокентьевич, эн сулускун! Көрдүгүт тахадаттаах курдук бу ыллыыр киһи олоҕор эмиэ табыллар эбитий. Бу соторутааҕыта биһиги Юрий Иннокентьевичпит бу олоҕун аргыһын көрсөн дьоллонон турар. Ити барыта эн сулускун бырайыакка доҕоттор наһаа да үчүгэй. Сөбдер ытты биһиэхэ салгыы ахсыс нүөмэрдээх кытааччытыгар кэллибит. Ол курдук Маргарита Серкановна Индеева. Биэн сэттэ аастаах, Сунтаар Кириэстээҕиттэн төрүттээх. Билигин Хатаска олорор, кэргэннээх, икки оҕолоох, библиотекаҕа үлэлээбит, билигин биэнсийэҕэ олорор. Чэлгий ансаамбыл уус-уран салайааччыта, кыралаан ырыа айабын диэбит. Венера Петрова тылларыгар Маргарита Индеева бэйэтин дьүрүлүгэр «Дойду ахтылҕана» диэн ырыаны истиэҕиҥ. Баяҥа доҕуһуоллуур Афанасий Филиппов. Саскыны санатар күннэре кэрэтин барыта бу сиргэ кини сөхтөрөр Эгэлгэтэ кэхтибэт кэриэтэ саныырга эгэлгэтэ кэхтибэт кэриэтэ саныырга айылҕам алыптаах хартыыната бу манна баар Аннай манныгы көрөбүн бу сиргэ бу дойдум от сыта салгына ырааһын бу дойдум от сыта салгына ырааһын Хомустаах эмис күл эртиини талаалаах курун көлөбөкөй колой киристэ ден дойдун берсемей кистэлэҥ Кэрэтэ дэлэгэй бэрсэмэй кистэлэҥ кэрэтэ дэлэгэй Анмаҥнай көрөрдүү акбаран долгуйан мин турдум дойдубар ханна да суох кэрэни Кэрэхси хайдах да хайгыахпын билбэппин Кэрэхси хайдах да хайгыахпын билбэппин Кэрэхси хайдах да хайдыахпын билбэппин Кэрэхси хайдах да хайгыахпын билбэппин. Сунтаартан төрүттээх Венера Петрова диэн олус талааннаах поэты, литература эйгэтин дьоно билэҕит. Дьэ кини тылларыгар Дойду ахтылҕана диэн хоһоонугар биһиги кыттааччыбыт Маргарита Серкановна Индеева бэйэтин бу музыкатыгар наһаа да үчүгэй истиҥ, иһирэх ырыаны иһиттибит. Сунтаар Кириэстээҕиттэн төрүттээх билигин кини Хатаска олорор. Сөп дьарытын. Билигин биһиги Тамара Ивановна, аха, тоҕор миэхэ баһалыста бастыкынан биэр диэбит курдук көрө олороҕун. Аха, онон чэрэ баһалыста хаҕала. Маргарита Серкановна, ой, отчествоң наһаа интэриэһинэй Отой бир дойдулааҕы пар буолланан эҕэрдэ буоллун, Семеновтар, то бары талааннаахтар, бары музыка суруйаллар, бары мелодистар. Михаил Семенов бэйэтэ наһаа хоһооннордоох эмиэ дии. Эн быраатым Михаил Семенов. Михаил Семенов. Кини Серканович кирдьик. Э, чүтэ Маргарита Сергановна чону биге тирәтә быраатың болар. Эй, наһаа үчүгэй Улахан музыканнар эдьиийдэрин мен дьүүллүүр быраабым суох курдук, онон эн суоскун диэх. Чахчы бары айар дьиэ кэргэн дии, айар кутта дьиэ кэргэн. Сөпчері баһалыста Владимир Петровичеги көрүөххэ. Мин оттон кэтэстим аҕай билигин үрдүн көттүҥ батта. Тамараны көрө-көрө үөрдүҥ көттүҥ. Ыллыыргар тоҕо инник көрбөккүн көппөккүн? А? Ото дойду ахтылҕана диэн Дойду ахтылҕан оттон киһи үөрэн көтөн ыллыаҕын төһөп батта. Оннук туохта оннук Отон наһаа ахтан ханарҕаабыт курдук ыллаатаҕа Оттон буоллун, оттон хем бир сыана тахсыбыт киһи, манна үчүгэй баянистаах киһи тахсан үчүгэйдик мин көрбүтэ, үөрбүтэ этэ буолан наһаа ырыатынны киһиллиэ этэ. Ол иһин этиэхпин баан үчүгэй куоластааххыт, наһаа үчүгэй интириэһинэй мелодия суруйбуккут, тылын чуолкай, барытын өйдөнөр. Ити баянисткын Афанасий кытта наһаа бииргэ үчүгэй баайтык, биир сибээстээхтик толордугут. Биир наһаа үчүгэй оригинальный номер диэхпин сөп, концертный номер. Уонна ити баттаххын оҥорбутуҥ наһаа оригинальный имидж оҥостубуккун. Эн сулускун. Эйииттэн Владимир Петрович саамай ирдээтэ ыллыыргар мишээрдээ диэн ди. Сөпчэрэ салгыы баһалыста дьүүллүүр сүбэ председателэ. Дойду ахтылҕана диэн кириэстээх туһунан үчүгэй баайы авторскай ырыа уонна элбэх ырыа баара буолуо дии репертуаргытыгар. Мин ону истиэхпин эмиэ баҕарабын. Тоҕо диэтэр талааҥҥыт иһин биир бу илдьэ только бүгүн үчүгэйдик маннык арыллыбатыгыт дии саныыбын. Ол гынан баран бу айар тутар киһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Уонна эн сулускун диибин. Онон Маргарита Серкановна Индеева наһаа да үчүгэй бэйэтин авторскай ырыатын бэлэхтээтэ. Аха, онуттан чэ кини бу тас көстүүтүн, обраһын Владимир Петрович наһаа үчүгдүк үрдүктүк сыаналаата. Баһаалыста Сардаана көрүс биһиги кыттааччыбытын. Маргарита Серкановна улахан бу кыдьык даҕаны Тамара Ивановна эппитин курдук айар куттаах дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт эбит. Кинилэр бииргэ төрөөбүт тохсуолар. Онно манна убайа, бырааттара, кэргэнэ, кийиитэ өйүү кэлэн тураллар. Убайын, быраатын биһи күндү көрөөччүлэрбит иһи көрбүт буолуохтааххыт. Холобура бу Василий Серканов иһи биһиги сериалларбытыгар көрбүппүт. Ханнык сериаллар этэй? Бастакы сериалым Аламай таас диэн этэ. Онтон икки сериал бар бу соторутааты түм буолан бүппүт Аяловна диэн сериалга оонньообут. Күн кыһа күннэйгэ Онно күн кыһа күннэйгэ эмиэ быстаҕар уолу оонньоон. Аны туран өссө хоһоон суруйаҕын диэн эмиэ. Ото хам түм суруйабын аха. Хэп Сергей Афанасьевич бу эмиэ бу бу күннэргэ көрбүт буолуохтааххыт хоһоон суһумугар. А бу хотур сатаабыт икки нэдиэлэ буолла быыллах хоһоон суһума кытта пиппиппит. Аа те билиэн кэлэм бу биир көтөрө балтыбар кэлэмин гыжа турабын. Бу бу ырыаны кен уһуруйбатар атта уонта такал буоллабыт да. Онну боллаган да бу дэлби эрчидибит хайаты вот аны түбүгүн боллан бу Афанасийга мактал кене кэлэн бүгүн боллан бу балтыбар кэлэн тергетен онжан бербитигер Хайдах эрчийдигитий, эрчийдибит тиий? Вот эми бэйэм туох бэйэм харавик уйахтаахпын. Ээ. Мен харавикпин бэйэм Ээ, наачыгый дии. Олох убайдара, бырааттара биһи бу күөх экрантан түспэт аймактар кэлэн тураллар эбит. Онон Маргарита Циркановна эн сулускун! Оны жастар. Күндүгүрэ шербит оттон бүгүҥҥү бу конкурспут кэннэ дьүүллүүр сүбэ биэс кыттааччыны полуфиналга хардыаҕа. Оттон алтыс кыттааччыбытын эһиги көрөөччүлэр дьэ СМС куоласкытынан ааһыаҕа. Ол курдук биэһэн биэс, 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйан баран тэйэн Түһэн баран бу кыттааччыбыт нүөмэрин ыйаҕыт. Сөп, ыллыыр эрэ кэмигэр доҕоттор, сөп да. Сөп, билигин дьэ тохсус кыттааччынан биһиэхэ кэллэ Галина Семеновна Ушницкая, Уус Алдан улууһа. Биэһин алта хаастаах, Баатаҕай нэһилиэгиттэн төрүттээх, билигин Дьокуускай куоракка олорор, уонна Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх Оленек уһуйаан иитээччитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, үрдүк категориялаах иитээччи. Биир кыыс оҕолоох Николай Ушницкай тылларыгар Семен Федоров дьүрүлүгэр «Таптал вальса» диэн ырыаны бэлэх уунар. Куоластыы нүөмэргит 9. Үөһэмэҥэ халаҥа Үөрдүстүлэр сулустар Онтон алмаас хаар сиргэ Хаҥыстылар хатыҥнар Кинилэрдин мичэрдин Сэргэстэһиҥ сэгэрдэр, таптал вальса ыҥырар, сахам сирин ыччатын. Икки имэҥ иэдэстин, кыры буолун кыламан, ити истиҥ тапталтан уллатох бар тулатох, кинилэрдин мичэрдин Сэргэстэһиҥ сэгэрдэр, таптал вальса ыҥырар, сахам сирин ыччатын. Үөскэтэбэр сүрэҕи өрүсүппэт дьоллорум сааскынарын киэһэҕэ Таптал вальска ыҥырар, кинилэрдин мичэрдин, сэргэстэһиҥ сэгэрдэр. Таптал вальса ыҥырар, сахам сирин ыччатын. Кинилэрдин мичэрдин, сэргэстэһиҥ сэгэрдэр, таптал вальса ыҥырар, сахам сирин ыччатын, сахам сирин ыччатын. Күндү доҕоттор, таптал вальса диэн ырыаны эһиэхэ ханнык да кулууп үлэһитэ, ханнык да култуура эйгэтин үлэһитэ буолбатах, үөрэҕирии эйгэтин үлэһитэ, оҕо уһуйаанын иитээччитэ, ол курдук Галина Ушницкая Уус Алдан олохтооҕо бүгүн ыллаан иһитиннэрдэ. Отон билбэт киһи кинини олох хайдах эрэ үйэтин сааһын тухары олох култуураҕа ыллыы диэн курдук итэҕэйиэх курдук дии. Баһаалта Сахая. Ой, биһи кыргыттарбыт наһаа да кэрэлэр. Бүгүҥҥү кыттааччыларбыт Галина наһаа кыраһыабайгын, наһаа кэрэҕин. Уонна бу таптал вальса эйиэхэ наһаа бассар олох туран. Бу Владимир Петровичи ыҥыран вальстыыстым. Аха, итэҕэйэбин, эн сулускун диибин, бу маннык курдук олох. Айа тута һырыт, ыллыы тойа һырыт. Наһаа үчүгэй. Астынным ахай. Сөп Тамара Ивановна. Галина Семеновна наһаа үчүгэй эмиэ мандык артыста кудук наһаа үчүгэй вибрациялаахын. Мандык уонна куоска наһаа үчүгдүк ханнары улаатыннараҕын, ханнары тылларгын бартын сааһылаан онно ханнары улаатыннарыахтааххын куоска улаатыннараҕын, намтатаҕын ол наһаа үчүгэй. Ол мелизм диэн. Олох мелизмгын наһаа үчүгэй оҥордуҥ. Мин наһаа сөбүлээтим. Онуттан Мин оотойум тоотойум баатаҕайыттан сылдьаҕын. Онон мин эн сулускун диибин. Сөптөхчү Тамара сиэннэ, тапталлаах сиэнчээнэ Уус Алдан Баатаҕайыттан. Дьи, сөптөрү оттон баһалса маэстро. Аха. Мин ханаабар билин олороммун ханыыбын туох диэхпин сөп. Маннык ырыаһыттар бу маннык үчүгэй Биһи главный студиябытыгар Саха сиригэр телевизионер конкурска эн сулускун наһаа үчүгэй ааттаах конкурска бэлэмнэнэн эн курдук кыттааччылар кыттыахтаахтар дии санаатым. Ис кирбээх, вдохновенное, научилар вдохновенное пение диидэр маннык ырыаны. Костюмүн, куолаһын мааны, өссө истиэхпин, көрүөхпүн баҕарабын. Эн сулускун. Уонна Владимир Петрович, оттон өссө бу биһи кыттааччыбыт Галина Семеновна холобур ити проигрышка үҥкүлээн хайдара холкутук сыанаҕа хайдара көрөгеми олох атын бар. Олох, олох профессиональная певица. Онну курдук. Холобур долгуйан хаалан тураллар дьикэйэн хамсаабакка маннык баҕаны курдук, остуолба курдук. Кини буолан наһаа үчүгэй олох долгуйбат. Свободный олох. Наһаа үчүгэй. Сөп дьонон дьэ Галина Семеновна Ушницкая Уус Алдан улууһа биэн алта хаастаах наһаа үчүгэй ытыс дохсун тыаһынан атаарыаххайын биһиги Галина Семеновнаны кини олох оҕолору кытта оҕо эйгэтигэр үлэлиир эбит иннэ гынан олох кини сүрэҕинэн дууһатынан мэлдьи олох эдэр эбит. Сэрэ көрүс баһаалыста Сардана. Галина Семеновнаны манна туруйаларынан, соботунан биллибит Баатаҕай нэһилиэгиттэн кини аймахтара, дьүөгэлэрэ өйүү кэлэн тураллар. Ол курдук Марта Семеновна бииргэ төрөөбүт эдьиийэ. Бүгүн Марта Семеновна төрөөбүт күнэ эбит. Эҕэрдэ. Махтал. Маннык тутуом бэйэм. Мин Галина Семеновна бииргэ төрөөбүт эдьиийбин Марта Семеновын Баатаҕайтан Галинаҕа Галинаны поддержкалыы кэллим. Балтыбын Галина Семеновнаны эн сулускун проекка кыттыбытынан бииргэ төрөөбүттэрэ, аймахтара эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт киниэхэ ситиһиини, ситиһиини үөрэ-көтө, ыллыы-туойа, үүнэ-сайда тур. Галина кыра эрдэҕиттэн ыллыыр. Ыллыырын сөбүлүүр, өбүгэ билин Дьокуускай куоракка өбүгэ ситимэ ансамблга ыллыыр. Хэп эйин кытта бирге ыллыыр да? Галинаны мин дьүөгэм буолар, оннуттан өбүгэ ситимэ фольклорнай ансамблга кыттыылааҕа, солистката. Оннуттан бу Галина эн сулускун бырайыакка кыттыбытынан биһиги бары ансамбл аатыттан ититик истиник эҕэрдэлиибит. Оннуттан кини ыллам ырыаларын дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэн, ыллыы-туойа сырыт үүнэ-сайда тур диэн этэбит, киэн туттабыт. Наһаа махтал. Галина Семеновна Эн сулускун! Күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас реклама кэнниттэн, угуйук кэнниттэн көрсүөхпүт. Эн сулускун биэһиннэриттэн аҕа хаастаахтар кыттар Бырайыактарын эрэллээх спонсордара эти-хааны чэбдигирдэр, эмтиир санаторийдар Абырал уонна Бэс Чагда. Билигин онус кыттааччыбыт, баһаалыста кинини үөрэ-көтө көрсүҥ. Ол курдук кини Үөһээ Халыма Уһун Күөл бөһүөлэгин олохтооҕо Дьячков Николай Владимирович 61 саастаах фермердээбит, Ынах сүөһүнү ииппитим, олоҕум барыта онно ааспыта диэн суруйбут. Биэс оҕолоох, волейболга сылдьар, теннис оонньуур эбит, баяҥҥа биэһин сааһыгар үөрэммит. Билигин бочуоттаах биэнсийэҕэ олорор Валентина Местникова тылларыгар, Тамара Слепцова дьүрүлүгэр «Таптыыбын, төрөөбүт дойдубун» диэн ырыаны. толорор. Онон куоластыыр нүөмэргит уон. Көрсүҥ Николай Дьячков. Айылҕам дьиктилээх көстүүтүн Алаһым сымнаҕас салгынын ыраах Өрүүтүн сүрэхпэр кутуллар Үйэттэн үйэҕэ сирийэ туруохтун Байанай алгыстаах халымам Куруутун бар дьонум олоҕун сарылын Дууһатын сырдыгын аныахтын Ыраата да сылдьар буолларбын Эйигин ахтабын саныыбын Ийэли сыпсылас эйэҕэс мичээрим Бар дьонум олоҕун уһаттым Үйэттэн үйэҕэ сирийэ туруохтун Байанай алгыстаах халыман Куруутун бар дьонум олоҕун сарылын Дууһатын сырдыгын аныахтын Үйэттэн үйэҕэ сирийэ туруохтун Байанай алгыстаах халымам Куруутун бар дьонум олоҕун сарылын Дууһатын сырдыгын аныахтын Дууһатын сырдыгын аныахтын Николай Дьячков 61 саастаах үөһэ Халыматтан төрүттээх. Оттон күндү күрэшөбүт биһиги эн сулускун бырайыакка фермердэр, охранниктар, повардар, суоппардар курдук бу үлэни өрө туппут уонна ырыаны олох аргыһа оҥостубут үтүөкэн дьон кытталлар. Баһаалыста чэрэ биһиги дьүүлүүр сүбэҕэ тылла биэриэххэйиҥ. Владимир Петровичтан хаҕалыахха. Николай Владимирович төрөөбүт дойду туһунан ырыаны ыллаатыгыт, биһиттибит, республика барыта иһиттэ. Бары бэркэ билэбит, маннык баян ырыата билигин аччаабытын, аҕыйахтык иһиллэр баян ырыата эн курдук толоруу мин сөбүлээтим, астынным, билибитин киэргэттиҥ диэхпин сөп. Эн сулускун. Иэйиилээхтик ыллаата да Владимир Петрович? Оннук. Аха, ырыатын ис хоһоонун тириэттэ. Аха, үчүгэй ол. Аха. Сөп, чэрэ билигин өссө Владлена Павловна, чэрэ пожалуйста. Барҕа махтал буоллун Николай Владимирович. Бу ыры эһиэхэ ис дуоҕатыттан ыллаабыккыт биһиэхэ олох кэллэ. Уйадыйан ыллым хайдаары. Кытаатын, дьону үөрдэ турун, эн сулускун диибин уонна олох финалга эһитин көрүөхпүн наһаа баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Барҕа махтал буолун. Эрэ Саха Республикатын түөлээх артыыһа, баһаалыста Тамара Попова. Николай Владимирович наһаа үчүгэй быраны тиэртиҥ, Тамара Слепцова наһаа үчүгэй матыыптаан суруйбутун, туһунан хотулар наһаа бэйэҕит хайдары сискититтэн ырыаны наһаа мандык хайдары унаарытан, хайдар туһундара курдук киэҥ биэрэҕитти. Наһаа киһи дууһатар киирэр ол иһин ырыаларгыт. Онуттан били көрөөччүлэргэ этиэхпин баарабын. Бу буолланан профессиональнай микрофоннар буолбатахтар эһиэхэ тураллар сеп. Бу костар профессиональнай наһаа үчүгэй микрофон ыллатахтарынан эһи костакыт просто үчүгэй буолуохтара. Онно маннан үчүгэй иһиллэллэр дии. Холо мин тапталлаах эриэбэрим манна суох. Ол үрдүнэн эһиги наһаа үчүгэй куоластааххыт бары. Эн сулускун диибин. Онон Николай Владимирович Жишкову ытыс дохсун тыынан дьэрэ биһиги атаарыаххайыҥ. Чахчы даҕаны бэйэтигэр бассар ырыаны аха киһи бу толорооччу репертуарыгар талар ырыата эмиэ улахан оруоллаах доҕоттор дии. Холобур, ичи үчүгэй ырыаны бэйэтигэр бассар ырыаны талбытыгар дьүүллүүр сүбэ сонно тута хайҕаата. Баһаалыста, Сардаана. Биһиги биэриибит спонсора Күндүл маҕаһыын буолар Алтантан киэргэл оҥорон таһаарар ювелирная компания. Күндэл маҕаһыыҥҥа, Күндүл маҕаһыыҥҥа улахан махталбытын тиэрдэбит. Онтон Николай Владимировиһи манна табаарыстара, биир үөрэннээхтэрэ кэлэн кэтэһэн тураллар. Мин көрдөхпүнэ, бииргэ төрөөбүттэр диибин. Бары наһаа бэһиэлэйдэр. Олох оҕолор курдуктар, наһаа түмсүүлээхтэр, бэйэ-бэйэлэрин хаадьылаһаллар. Үөрэллэр-көтөллөр, киһи көрөн наһаа астынар. Александра Михайловна туттардыбыт, сибэккибитин, бэлэхпитин. Александра Михайловна туох диэн этэй? Биһи Колябыт кырайдааттан биһи кини одноклассниктарабыт хөп бирге үөрэммит табаарыстарабыт. Биһи кинини кытта детсадтан бирге сылдьабыт. Онтон ыла кини детсад буолла, оскуола буолла, ол кэнтэ эдэр студент ымыһыттабы. Кини да суох бир да бырааһынньык суох. Урут былыр этэллэр этэ дьэ, нуучча селениелэригэр. Баянист баар буолла, кини главатааҕар өрө тутуллар диэн. Ол курдук биһи Колябыт оннук. Частушка бөҕөтүн билэр, ырыа бөҕөтүн билэр. Туох бар биир да заминка таһыллыр олох. Атын Олег Константинович маған хашид кепитин. Атын кини сүүс аҕуһун ырыаны билэр. Повтора. Холобура, кини үс кэнсиэрдэ хоҕотоҕун биэриэҕин сөп от и до. Уонна феноменальный памяттаах, чисто музыкальный туоха. Кини ити интерваллары ынырыктык тутуһар уонна критик, миигин хаамый критикалыыр. Онон молодец. Кини самоучка диэтэххинэ мощный. Кини сулус. Наачи доҕоттордоох бүгүн куруук бу курдук түмсүүлээх буолун. Николай Владимирович, эн сулускун! Көрүүппүт курдук биһиги кыттааччыларбыт бу хоту улуустан, итиэннэ Бүлүү бөлөхтөн уонна киин улуустартан дьэ бу Сахабыт телевидениетин студиятыгар кэлэннэр олус үчүгэйдик кытталлар. Оттон билигин биһиги 11-ис кыттааччыбытын көрсүҥ, бука баһаалыста, кини Алмаастаах кыраай Миирнэй оройуонун Арыылаах сэлиэнньэтиттэн сылдьар, иистэнньэҥ идэлээх, Туой Хайа култуура дьиэтигэр дежурнайынан үлэлээбитэ 33 сыл буолбут. Сөп икки оҕолоох, икки сиэннээх, олоххо девиһэ, киһи сатаабатаҕа суох, ырыа ыллаатахпына дууһам уоскуйар, санаам өрө көтөҕүллэр, тугу да гыммытым барыта табыллар диир бу ырыаттан. Сөп оттон билигин биһиги Тихон Толомон тылларыгар уонна Степан Васильев дьүрүлүгэр Ийэҕэ махтал диэн ырыаны истиэхэйиҥ. Онон сыанаҕа көрсүҥ. Айтилина Дмитриевна Бурангат биэһин биир саастаах Мирнэй оройуона. Кэрэттэн кэрэтэ сүрэҕин сорҕото төрөппүт оҕото ийэ бар бу сиргэ аан дойду аанньала ананнын киниэхэ барыбыт махтала Оҕо бу күҥҥэ күндүттэн. Айталина Бурангат Мирнэй оройуона. Ото бу ийэҕэ махтал диэн ырыа биллэн турар биһиги күн күбэй ийэлэрбитигэр бука барыгытыгар ананна доҕоттор. Степан Васильев биир биллэр дьон-сэргэ уоһуттан түһэрбэккэ ыллыыр ийэҕэ махтал диэн ырыатын иһиттибит. Оттон биир эмиэ оннук ийэ туһунан наһаа да үчүгэй ырыаны айбыт. Ийэ сыллаан ылыым дуу диэн мин хотугу ийэкээм туһунан ырыаны Владимир Индигирскай айбыт. Онон бастакынан туран тыл эйиэхэ биэрэбин дьэ. Ой, махтал, аха. Айталина Дмитриевна, иһи бары биһи саха иһирэ барыты билэр, таптыыр, биһиги киэҥ туттар мелодиспыт, мин доҕорум Степан Иванович Васильев ырыатын толордугу «Золотой хит» диэн айытааттанар. Хайдахта элбэх киһи оҕолор даҕаны, саастаах да дьоннор итирин ыллаабыттар, ыллыахтара даҕаны. Ол иһин ини кырыны талар эмиэ хайдара наһаа ыарахан дии санаабытым мин. Ол эрэн эн хөптүк тональноскын булбуккун, ол иһин алларааҥҥы ноталарыҥ, уну үөһээҥҥи куоластарыҥ шөбөтүк иһилиннилэр. Мин онтон астынным. Олус кэрэҕин, үчүгэйгин, эн сулускун. Владимир Индигирского үрдүктүк сыаналаата. Сэ билигин дьэ Тамара Попованы истиэххэйин баһаалыста. Айталина Дмитриевна, эн Бурангат диэн фамилия Евсеев Валерий Лукич аймаҕын да, убайын да, таайын ыйын да. Ээ, ичикини буоллаанан билиҥҥитэ туох ээ уруккута Чона диэн ааттаах этэ. Ол кинини төрүттээбит Евсеев Валерий Лукич кини племянницата кэлэн ыллыы турар эбит дии. Ол иһин наһаа-наһаа күндүтүк сыаналыыбын. Эн сулускун. Ото биһиэхэ Тамара Попова ол маҥнай били туой хайа иннинэ Чуона диэн этэ. Аха, Чуона диэн. Эн кыайыылааҕа олордоҕун. Мин кыайыылааҕым. Аха, үчүгэй. Онда ол Валерий Лукич миэхэ продюсер продюсеринг этэ. Кини ми продюсердаабата буолла мен ырыһыт буолуом суох этэ. Ой. Баҕар банна 50 кэн ыллыы туруом этэ баҕар. Махтанан Дьүүллүү олорбокко кытта туруом этэ. Кытта туруом этэ. Аха, сөпчер баһалыста. Дьүүллүүр сүбэни кытта олох сөпсөһөбүн. Владимир Петрович үчүгэй баайтык этте дии, репертуар диэн олох основной была дии артыыска. Бу ийэҕэ махтал диэн эһиэхэ наһаа бассар, нарын баай куоластааххыт, сопрановай дии, тональность эмиэ олох сөп түбэһэр. Өссө хайыаххытын сөп, улахан диапазоннаах ырыалар ыллыаххытын сөп, кырыһыабай баайытыан бырдааххыт дии. Онон кытаатын, эн сулускун диибин уонна күндү көрөөччүлэр бу биэрибит хотору бүтүөҕэ онон кытаатын куоласкытын биэрэ турун мирнайдар эмиэ кытаатыахтара диэн аһа эрэнэбин. Дьонон Айталина Дмитриевна Бурангат ытыс дохсун тыаһынан эйигин миг зонаҕа таарабыт. Дьүүллүүр сүбэ олох үчүгэйдик сыаналаата, онон чэ эрэнэ хаалабыт. Чэ, буну тон көрөөччүлэрбит укулустаабыт булуохтааххыт. Айталина Дмитриевнаны манна бииргэ төрөөбүт эдьиийэ, дьүөгэлэрэ, кыыһа, аймахтара кэлэннэр өйүү тураллар, наһаа астына иһиттилэр. Онно бу бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Ньургустана Афанасьевна туох диһанаатын? Отон долгуйда быһылах кыратык, но үчүбайдык выступайдата, ыллаата. Кини ыллыырын хөбүлүүр. Но ман туох да музыкальный оннук маны үөрэҕэ суох. Гынан баран биһиги наһаа үөрдүбүт манна кэлэн кыттыбытыгар уонна баҕарабыт инники ситиһиилэри. Элбэх биргэ төрөөбүттэр. Аха, биргэ төрөөбүт хэттэбит. Кини үһүс оҕоннон төрөөбүтэ. Ийэҕит аҕаҕыт ыллыыр. Ийэбит аҕабыт онтон ыллыыллар, сөбүлүүллэр, ыллыыллар. Эп куруук бу курдук ырыа аргыстаах сылдьын Айталина Дмитриевна Эн сулускун! Сөбүлэттэн күндү көрөөччүлэрбит билигин чето бүгүҥҥү күннээххэ бүтэһик кыттааччыбыт 12 нүөмэрдээх кыттааччыбыт. Кини Евдокия Алексеевна Кудрина диэн ааттаах, 54 саастаах, Орто Халыма Хатыҥнаах бөһүөлэгиттэн кыттар. Кэргэннээх, үс кыыстаах, биир уол оҕолоох. Уруһуй труд учууталынан үлэлиир, олоххо девиһэ наһаа үчүгэй. Тоҥмуту ириэр, аччыгы аһат, кыаммакка көмөлөс диэн. Ырыа олоҕум аргыһа диир, улууһун иһинэн ырыа конкурсарыгар миэстэлэһэ сылдьыбыт. Билигин кини Афанасий Илларионов тылларыгар Николай Сибиряков дьүрүлүгэр Чараҥ вальса диэн ырыаны бэлэхтиэҕэ. Онон куоластыыр нүөмэргит 12. Көмүс кыымын ыһыахтанан күһүн манна саҕаланар чарын кини солкотунан чарас-чарас былатпанар күһүн кэлэн санаабакка күннүн оонньуур кулулара сайын манна күөх тунахха санаа күүрэр кэмэ бара Телейер сэбирдэхтэр тэҥэ-тэҥэ эргидилэр чахчы дикти чахчы кэрэ чараҥ вальстан вальстан эрэр телейер сэбирдэхтэр тэҥэ-тэҥэ эргидилэр чахчы дикти чахчы кэрэ чараҥ вальстан вальстан эрэр Ыллыҥкыр музыкатын күүтэн турбут харын хатын хайдах эрэ хамсаан барда хатыҥ аргы наскылдьыда доҕоччогом сүрэх үөрэр дууһам сырдаан кэҥэн кэлэр таптал быытын тайар билэр атын күтүн вальстан эрэр телейэр сэбиридэхтэр тэҥэ-тэҥэ эргийэр чахчы дикти чахчы кэрэ чараҥ вальстан вальстан эрэр телейэр сэбиридэхтэр тэҥэ-тэҥэ эргидилэр чахчы дикти чахчы кэрэ чараҥ вальстан вальстан эрэр телейэр сэбиридэхтэр тэҥэ-тэҥэ эргидилэр чахчы дикти чахчы кэрэ чараҥ вальстан вальстан эрэр Евдокия Кудрина 54 саастаах орто халыма улууһун Хатыҥнаах бөһүөлэгиттэн сылдьар. Талааннаах киһи эргиччи талааннаах дииллэр дьиэ. Ол курдук Евдокия Кудрина кини уруһуй уонна үлэ уруогун учуутала. Уонна хайдахтаах курдук үчүгэйдик ыллыырый. Баһаалыста дьэрэ дьүүллүүр сүбэҕэ биэриэххэ. Аха, чэ, Тамара иитте хаҕалыахха. Баһаалыста. Евдокия Алексеевна наһаа биһиги билэр, ырыабытын ыллааты, Настя Готовцева ыллааччы, биһиги дьүөгэбит. Онтон итэҕэһэ уоҕуллаатын. Мин дууһабар наһаа киирдэ. Отой хас мандык этээчилэр мандык ырыаһыты кини бэйэ ыллаабат дууһата ыллыыр диэн. Эн дууһаҥ ыллаатыгын. Эн хос. Аа, шүдэ истинник ыллаата дии. Биһи манна бэйэбит олох хатыҥ буола чараҥ буола хыыстык. Эҥҥэ маннык. Аха. Айдаар ытам ньыйдым ээ дууһам иһигэр ыттаатым олох. Манна бары бу көрөөчүлөрбү бары да олох маннык туохтаах далбаата олордулар онно олох. Аха шүдүк аха. Сөп Оттон чэ Владимир Петрович, пожалуйста. Инник улуу ырыаһыт Анастасия Готовцева кэнниттэн толорор инник ырыаны наһаа ыарахан буолааччы да. Онно биһи жюрилар профессиональный жюри эмиэ маннык кэпсэтэ олоробут да. кыайар да кыайбат дуу, ис хоһоонун биэҕэ тиэрдэр духуохту диэн. Ону буолла мин санаатым иногда даже лучше оригинала звучало. Өссө бэк-вокаллаах. Куолас мааны. Олох эстрадный ырыат буолуохтаабыт. Бу маннык куоластар биһиэхэ тоҕо тиийбэттэрий? Үчүгэй маннык талааннаах ырыаһыттар. И уруһуйдуу сылдьар. Бэбик уруһуйдуу сылдьар. Ыллыахтаах этэ дьиҥэр. Олох куоласкар сөп түбэһэр ырыаны талбыккын, оригинальный подход. Браво, эн сылыскун. Уонна өссө манна анаан дьиэсэ тоһоҕолоон бэлиэтээн тиэхэ наада. Евдокия Алексеевна Кудрина манна Дьокуускайга олорор игин буолбуоттах. Олох хайаан да дьэ бу олох хоту орто халыма улууһута олох айаннаан көтөн кэлбитэ. Эн сылыскын бырайыакка кыттаары. Сөп дьомно түмүктүү тылы баһаалыста Сахая биэрэбит. Бүгүн биһиэхэ Дьүүллүүр сүбэҕэ ыарахан баар буолаары кынна. Бииртэн биир Тоҕо диэтэр бииртэн биир талаан таххан биһитини олох ырыа алыбыгар уйдараннар билбэппит хайдах гынарбытын 12 чаҕылхай талаан бүгүн ыллаатылар биэс киһини хайдах талабытый диэн вопрос бар онон дьэ Эһиэхэ дьэ Евдокия Алексеевна мин наһаа сөбүлээтим тымбыргыт просто хоба эбит кырдьык олох ырыа диэн Киниэхэ аты ырыаһыт буолуохтаах диинэн Ол гынан баран никогда не поздно. Да? Ага. Бегун саас диэн эдэр саас буолла дьонон кытаатын Евдокия. Маладьыас, наачу, эн сулускун. Евдокия Алексеевна Кудрина орто халыма хатыҥна бөһүөлүгэ тыс дохсун тыа доҕоттор. Бүгүн наһаа үчүгэй ырыанан биһиги бүгүҥҥү куонкуруспутун түмүктээтэ. Чахчы дьүүллүүр сүбэҕэ олох бүгүн дьэ ыарахан үлэ буолар. Ону билигин кинилэр бары туран дьэ түмүк оҥоро бардылар. Ону баһаалыста бастатан туран биһиги Евдокия Алексеевна Кудринаны баһаалыста миг зонаҕа көрсөбүт. Евдокия Алексеевнаны манна кини кыргыттара, убайа, эдьиийэ, биир дойдулаахтара кэлэн өйүү тураллар. Күп-кырыһыбай кыргыттардаах эбит, һэ? Бу кыргыттар булааны ийэлэрин баталынар эмиэ айар куттаах кыргыттар ханна үөрэнэбит Колледж культуры и искусства имени Аграфены Дмитриевны Макаровой. Ыллыгын. Ага. Хас курскуный? Бастакы. Ота ийэн эйигин уһуйдаҕа ди бу ырыаҕа. Ага. Хайдах үөрэппитэй? Кырайдахпыт үөрэт үөрэппитим. Эҕэрдэ, Евдокия Алексеевна. Ото убайа туох диэн этэй? Дьэ убайыттан ыйытыахха. Эн эмиэ айар куттаах киһигин аха. Бу дики кэлэн. Кыттабыт мына. Остуолга. Ты бидемит ыллыы кэлээр биһиэхэ. Бу балтыбыт Евдокия биһиги киэн туттар балтыбыт. Биһиги туохпутун династиябытыгар саамай ырыһыппыт буолар. Активнай кыттааччы. Уусуран самодеятельскай кыттар уонна туох оскуолаҕа технология учууталын оҕолорго үөрэтэр. Онно кэлэ талааннаах биһиги эдьиийбит Мария Петровна диэн баар этэ. Аҕабыт балта, ол эмиэ ыллыыр этэ эдэрэрдэҕин. Хөп. Наһаа үчүгэй. Евдокия Алексеевна, эн сулускун! Күндү көрөөччүлэрбит биһиги угуйук кэнниттэн көрсүөхпүт ким ааспытын билиэхпит. Реабилитация в санатории Бесчагда имени Михаила Николаева в Подмосковье. Ортопедия и травматология, неврология, кардиология и многое другое. Спецпрограммы для участников СВО и их семей. Современное оборудование, высококлассные специалисты, передовые стандарты услуг, комфортное проживание. Ждем вас! Санаторий Абырал. Это место, где удачно сочетаются хорошее лечение, полноценный отдых и домашняя обстановка. Подарите себе здоровье и гармонию. Отдыхайте с пользой. Сайын айы сарданаллы Көрүстэрбин эрэ мин Сиргэ өрө кэрэ Барынча итэҕэйэбин Сиргэ өрө Барынча итэҕэйэбин Эн сулускун бырайыак 2024 сыллаахха эдэрдэргэ ыытыллыбыт куонкурус муҥутуур кыайыылааҕа Саяна Неустроева Сарданалыын көрсүһүү диэн Валерий Ноев ырыатын ыллаан бэлэхтээтэ. Дьэ доҕотторуттан саамай бүгүҥҥү бу Эн сулускун бырайыакпыт долгутуулаах түгэнэ үүнэн кэллэ. Онон чэ биһиги бу түһүлгэҕэ дьүүллүүр сүбэбитин үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Ол курдук эһиннигитигэр Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Тамара Попова Хадаана, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Владимир Корякин Индигирскэй уонна дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сахая. Сэрдьонун тылы биэриэххин дьэ ким биэс кыттааччыны кинилэр дьэ полуфиналга аһардыахтаахтар, ону дьэ хайа дьоллоохто дьэ ол кэккэҕэ киирбиттэрин дьэ билигин билиэхпит. Ото бүгүҥҥү эфир наһаа үчүгэйдик ааста. Уонна кыттааччыларбыт бүгүн эмиэ бэлэмнэнэ аҕай кэлбиттэрэ. Ол гынан баран хорохтор долгуйдулар. Ол гынан баран олус үчүгэйдик көһүннүлэр дии. Сөпсөһөбүт. Кытаатын эһиги бары сулустаргыт. Аха, бу киэҥ эйгэҕэ ырыаны тойугу бэлэхтээтигит бар дьоҥҥутугар. Ол дьол буолла дии да. Биһи мен наһаа астынныбыт, наһаа дьоллоннубут. Уонна бу 12 киһиттэн 5 киһини талар диэн олус ыарахан этэ, ол гынан баран чэ этэр булахпыт. Оннук, аха. Бастатан туран Дьулустан Степанович Брызгалов Мэҥэ Хаҥалас Нуораҕана. Кини иккистээн кытынна. Онон дьэрэ Дьулустан Степанович Брызгаловы дьүүллүүр сүбэ наһаа потенциаллаах диэбиттэрэ. Кини кинини сайдарын көрүөхтэрин наһаа баҕараллар. Полуфиналга эҕэрдэлиибит Дьулустан. Оксана Егоровна Евсеева, Сунтар. О, наһаа үчүгэй, пожалуйста. Оксана Евсееваны, Сунтар улууһа. Бүгүн биһиги студиябытын олох кини наһаа киэргэттэ, ырыатынан, тас көстүүтүнэн, онон дьэрэ баһаалыста соһуйбут, үөрдэ, баһаалыста эҕэрдэлиибит турунан кэбис манна. Галина Семеновна Ушницкая, Уус Алдан Баатаҕай. Галина Ушницкая, Уус Алдан. Пожалуйста, дьэрэ. Биһиги кыттааччыларбыт бэйэлэрэ даҕаны олох соһуй кэтэһэн долгуйан тураллар. Кэллилэр, пожалуйста. Николай Владимирович Дичков, Үөһээ Халыма, Туун Күөл. Ытыс тыаһа. Николай Дичков. Ага. Пожалуйста, баянынан бүгүн биһиги сүрэхпитин уулларбыт Николай Дичков. Уонна Евдокия Алексеевна Кудрина Орто Халыма Хатыгнах. Евдокия Кудрина Орто Халыма. Пожалуйста, Гера, Евдокия Кудрина. Орто Халыматтан бүгүн биһиги эн сулускун бырайыакпытын наһаа үчүгэй Чараҥ вальса диэн ырыатынан түмүктээтэ. Дьүүллүүр сүбэни уонна көрөөччүлэр сүрэхтэрин олох сүүйэн сүүйдэ, долгутуон долгутта. Дьэ доҕоттор, оттон этэргэ дылы сулус биэс сардахтаах. Ол курдук биэс киһини, биэс кыттааччыны дьүүллүүр сүбэ аһарда. Уонуттан дьэ алтыс кыттааччыбытын эһиги, биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит СМС куоластааһыҥҥытынан дьэ быһаарыллыаҕа. Кимҥэ саамай элбэх куолаһы ыыппыт эбиккитий? Онон болҕомтобут экраҥҥа баһаалыста көрөбүт. Саамай элбэх... Ким эбитий? Көрүөххэйиҥ эрэ. 121 куолаһы ылла Айталина Бурангат. Бурангат! Мирнэй оройуона. Онон дьэрэ Айталина Бурангат, баһалыста түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Молодец, эҕэрдэ, эҕэрдэ, эҕэрдэ. Чэ доҕоттор, бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Онон баһалыста Сардаана. Биһиги манна кыттааччыларбыт улаханнык хомойботулар. Хэп кинилэр манна үөрэн-көтөн аҕай бу кыттыбыт ааспыт туохтарыгар бииргэ кыттаһа дьоннорор наһаа үөрдүлэр, эҕэрдэлээтилэр. Оттон оннук буллаҕа биһиги бу манна саандал сааһы көрсө маннык курдук улахан үчүгэй бырайыакка кыттыбыккыт бэйэҕит олоххутугар чаҕылхай түгэн буолан хаалар буллаҕа. Биһиги элбэх кыайыылаахтаргыт наһаа куруук бу курдук ыллыы-туойа, олоххо көхтөөх сыһыаннаах буолун, оттон дууһаҕытынан ыллыы дьон куруук. Эҕэрдэ! Онон дьэ өссө төгүл биһиги бу полуфиналга ааспыт кыттааччыларбытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Кырдьык, хайда ото таһынабыт, таһынабыт. Эһиги дьүүллүүр сүбэ быһаарыытын кытта сөбүлэстигит. Көчө күүскэ таһынан биэрэҕит. Вот. Дьүүллүүр сүбэ уонна көрөөччү санаата сөп түбэстэ, наһаа үчүгэй. Мин Сардаана мин аттыбар кэллэ, ол аатыттан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүү чааспыт тиийэн кэллэ да Ардана? Кэллэ. Наһаа үчүгэй биэрии аста дии. Наһаа үчүгэй. Олох наһаа элбэх ырыа бөҕөтө иһиттибит. Уонна оттон бүгүн хайдах эрэ маннык олох студиябытыгар чахчы бырааһынньыктаах настырыанньа хайдах эрэ сүргү көтөҕүллүүтэ наһаа үчүгэй. Оннук ээ, микс зонаҕа эмиэ оннук. Бары Икки чаас биллибэккэ ааста дии. Наһаа үчүгэйдик ааста. Сөп. Онон дьэ күндү көрөөччүбүт кэлэр субуотаҕа эмиэ бу чааска хайаан даҕаны саха телевидениетигэр холбонооруҥ уонна Эн сулускун бырайыагы бары тэҥҥэ көрүөхпүт, үөрүөхпүт. Аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. А, молодецтар, молодецтар, эҕэрдэ. Эҕэрдэ.